Un petit hurlement souple appela. Il y a encore un loup dans le vallon de Gaude. Oh, toute la portée, dit Matelot, j'ai vu les traces. Des renards jappaient dans le jas de Jean Richaud. Tout près des hommes, il y eut une galopade dans les buissons. La chouette s'envola sans bruit. Toutes les pies se réveillèrent. Elles s'envolèrent en crevant les feuillages et elles descendirent vers le fleuve. Des gorges naissait dans un éboulis de la montagne. C'était une haute vallée noire, d'arbres noirs, d'herbes noires et de mousse pleine de pluie. Elle était creusée en forme de main, les 5 doigts apportant toute l'eau de 5 ravinements profonds dans une large paume d'argile et de roche, d'où le fleuve s'élançait comme un cheval en pataugeant avec ses gros pieds pleins d'écume. Plus bas, l'eau sautait dans de sombres escaliers de sapin vers l'appel d'une autre branche d'eau. Elle sortait d'un val qu'on appelait la joie de Marie. Puis, avec plus d'aisance, il roulait sa graisse dans de belles entournures d'herbe. Déjà, la voix de la haute montagne n'était plus au fond de l'horizon que comme la respiration d'un homme. Des arbres sensibles s'approchaient des bords, des saules, des peupliers, des pommiers et des ifs, entre lesquels galopaient des chevaux et des poulains presque sauvages. La cloche des troupeaux marchait dans les collines. Le fleuve entrait dans le pays rebéillat. C'était un large pays, tout charrué et houleux comme la mer. Ses horizons dormaient sous des brumes. Il était fait de collines forestières en terre rouge, sous des bosquets de pins tordus, des valles à labour, des plénettes avec une ferme ou deux, des villages collés au sommet des rochers comme des gâteaux de miel. Les chiens de chasse sortaient de tous ces villages et de toutes ces fermes et s'en allaient chasser seuls à travers les bois et les champs. Une petite chienne jaune tout en oreilles et en reins courait après une chouette. L'oiseau aveuglé de matin volait d'un arbre à l'autre vers le bois. La chienne courait en faisant claquer ses oreilles. De beaux nuages dorés avaient commencé la traversée du ciel au-dessus du pays. Ils descendaient vers le sud, entraînant leur ombre. Entre de grands chênes immobiles dormait un lac d'air silencieux. Un petit verdier, lancé dans son vol, le traversa en gloussant. Les faisanes guettaient les champs de petits blés verts. La chienne était arrêtée sous l'arbre à la chouette. En même temps, elle regardait du coin de l'œil un gros scarabée doré qui travaillait une fiente de sanglier. Un aigle se balançait sous les nuages. L'aigle regardait un petit gerbier entouré de poules, et il se balançait doucement, en descendant chaque fois un peu.
À ce moment de l'automne, il y avait sur le pays une grande migration d'oiseaux. 2 renards suivaient au petit trot un vol de canards à col vert. Les renards marchaient dans l'oseraie en regardant les canards fatigués, mais les oiseaux avaient senti les bêtes de terre et ils se posèrent au milieu de l'eau. Le fleuve les emporta. Un vol de grives épais et violet comme un nuage d'orage changea de colline. Il s'abattit dans les bois de pin en grésillant. Les renards aboyaient vers le large de l'eau. Les villages perdus dans l'océan des collines sonnaient de la cloche, puis s'éteignaient sous des vols d'hirondelles. Une longue file de gelinottes, aiguës comme un fer de lance, volait à toute vitesse vers le bas pays. La chouette, poursuivie par la chienne rousse, s'arrêta au cœur du bois. Dans le silence, on entendait seulement tomber dans les feuilles les gouttes d'eau du givre qui fondait. Il y avait une espèce d'oiseaux qu'au pays Rebéillard on appelait les houldres. Ils étaient en jaquette couleur de fer avec une cravate d'or. C'étaient les oiseaux qui portaient le printemps dans leur gorge. Ils avaient vu passer les gelinottes. Ils savaient que derrière elles, la neige allait descendre. Ils s'appelèrent pour s'en aller tous ensemble vers leur quartier d'hiver. C'était une combe tiède, pleine d'allusions, que le fleuve, en se retirant sur sa bonne route, avait laissée.